Emlyn Lewis ar bel. Letraws yn chwilio am Elliot Evans am gyffyrddiad gan Evans. Tackle gyntaf dod mewn gan Downs, ond Elliot Evans yn troi. Heibio iddo fo ac yn croesi'r postyn pella. Peniad dda, a honna yn disgyn yn garedig i Alfie Brooks yn y diwedd. Rhys at Tom Price yng nghanol cae. Price dan bwysan, canfod Vincent. Vincent allan at Joe Evans sy'n ei tanio hi. Ar draws y cwrt Cosby, mae'n ergyd i mewn gan Sam Jones i'r gornel ucha. A Met Caerdydd sydd ar y blaen. Da ni wedi chwarae 22 o funudau. Edwards at Tom Creamer. Creamer yn ergydio ac yn taro'r trawst. Bron iddo fo sgorio gol hyfryd. A mae'r ail benwythnos yn olynol. Honna yn taro llaw. Met Caerdydd yn gofyn am gic o'r swatyn, ond ddim am Michal hi. Emlyn Lewis ar tafliad hir i'r postyn agosa. Mae dal yno ac allan i gyfeiriad Acban. Ond Tom Price sydd yno i wneud y gwaith amddiffynol. O honna ddim yn bas dda gan Tom Price. Lloyd Marsh-Hughes yn y cwrt Cosby yn trio gosod i Acban sy'n teimlo fod yn cael ei wthio gan Emlyn Lewis. Bai Colwyn yn sgrechan am gic o'r swatyn. Ond na, medda'r dyfarnwr Ryan Kenny. Harry Owen sy'n chwarae'r bel ymlaen. Dau o amddiffynwyr. Bai Colwyn yn rhedeg mewn i gilydd, ond i Cyril yn disgyn. Wedi Acban yn gweld rhediad Nick Ruston yn y cwrt Cosby. Ruston! Arbediad campus gan Alex Lang am gyfle i Nick Ruston union i'r sgôr i Bai Colwyn. A Ruston bron yn cymryd gormod amser i benderfynu lle oedd o am daro honna. Tom Price yn codi'r bel i'r postyn bella. Peniad da gan Gito Williams. A Dan Jones sydd yn ei chleirio hi. Acban di'r unig un sydd yno. Mae Acban yn chwaraewr cyflym. McCarthy sy'n troi warchod o. Mae Acban yn cyrraedd yno. Acban i mewn i'r cwrt Cosby ar draws y canol. O, sut di honna ddim mewn? Gan Lloyd Marsh-Hughes. Oedd hi bron yn haws iddo fo sgorio yn y methu. A mi oedd ar y llawr a methu cweit o sortio'i draed a'i ergydio hi'n iawn. I think it's about believing in themselves and ourselves that we belong here. You know, and we've shown in glimpses, the first half against Caerdydd, second half against Barry, second half against Cardiff Met, we've shown that we belong here. You know, I can't give the players that, you know, and that desire first half where to go and close people down. We didn't lay a glove on them first half, you know, and that can't happen. So we've got to take the positives, which you know, second half we were on that front foot. We didn't give them a second. You know, we caused them a lot of problems. You know, they couldn't get out, and you know, on another day, you know, we could have scored 2 or 3 goals. Sam, what did you make of that performance and result for you? Result brilliant. I think probably a game of 2 halves. Started the game really, really well. I think we knew that they'd come out a different side under the cosh for large periods, but Lang's made 2 great saves, and I think we finished the game really well. Started getting the front foot a bit more, get some pressure on, and dug it out when we needed to. So yeah, happy. Took us through your goal. It fell for you nicely. It just stopped there, to be honest. Yeah, I was more than happy for it to put it away, but yeah, it was a good team goal. I think we've kept it for a long time before. Joe's put a great ball into the box, and it's just, like you said, it's deflected. It's just stopped. I just thought to swing a nice left foot at this, and luckily it's gone in. So yeah. Ryan, eich asesiad chi'r perfformiad? Hanner gynta, perfformiad arbennig yna gen i ni. Cadw'r meddiant yn arbennig yna. Symud lan y cae, ar draws y cae, gyda'r bel yn arbennig yna, siapau yn y final third hefyd. A fi'n credu dylen ni wedi sgori mwy nag un, y hanner gynta. Ail hanner, trafod ni yn yr egol bod nhw'n mynd i ddod ato ni, a bod e'n mynd i fod yn anodd mynd lan y bryn, yn erbyn gwynt hefyd, a dyna ni'n sydd ath y gêm. Yn anffodus, sy'n credu oedd chwaraewr canol cae ni wedi cael gafel ar chwaraewr nhw. Oedd forwards ni ddim yn dal y bel i fyny digon, ac oedd amddiffynwyr ni'n gadael i redwyr off nhw. So oedd tipyn ni i wella arnyn nhw, ond yn gweud ni, mae gyda ni cyfle arall dydd Mawrth yn erbyn tîm sydd yn ware ym Mhen y Bont, tîm sydd yn ware yn galed ac yn mynd yn eitha direct.